número 200. Mira cómo lo hará él sin nada. Miche, que esto está grabado. ¿Qué más da? No, la verdad es que no, ya podría hacer.